Azul, uɣaleɣ-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen, nemsawal nekkini d Naɛima Ɛeẓẓi, Massa Naɛima Ɛeẓẓi. Ad teqqar tura d-kecmeɣ ar srid, ssarameɣ ad d-tuɣalem akk yid-neɣ. Azul, nniɣ-d i tikkelt nniḍen nemsawal nekk d Massa Naɛima Ɛeẓẓi, la présidente de l'association féminine La Solidarité n Dergina At Smaɛel. Ad teqqar aql-iyi-n ad d-aliɣ yid-m. Surfet-aɣ seg llin ɣef leɛḍil i d-yellan, ur s-tettunefk ara tegnit i wakken ad d-ali, ssarameɣ ad tilim akk yid-neɣ. Massa Naɛima Ɛeẓẓi, la présidente neɣ d taselwayt n tdukla La Solidarité n At Smaɛel, Dergina, Bgayet. Bgayet telha, d ṛṛuḥ n Leqbayel, kulci deg-s yella s lqima ɣlayet. Racid, bonsoir, ɛeslama. Ɛmer, azul. Ssarameɣ akka ad d-tali yid-neɣ tura Massa Naɛima, atan tella di ttiɛad. Azul, Ḥamama. Azul, Yuẓer Sif. Azul, nettraǧu akka ad d-tali yid-neɣ, nniɣ-d Massa Naɛima Ɛeẓẓi. Azul a Massa. Azul a Naɛima. Azul. Azul fell-am, labas? Labas. Azul fell-awen merra. Azul widak i d-ittḥessisen merra i live-agi. Azul a tamaziɣt. Ssarameɣ bxir i tellam merra. Labas, Naɛima. Ça va, ḥemdullah, labas, i kemmi, ça va? Labas, ḥemdullah. Ad d-temmeslayeḍ akka di tazwara, anita-tt Massa Naɛima Ɛeẓẓi, d acu-tt l'association-agi tesɛam akka deg At Smaɛel? Bon, Naɛima Ɛeẓẓi, la présidente de l'association de solidarité pour femmes n Ayt Smaɛel. Et la première i d-ikryin dagi di taddart n At Smaɛel, l'association féminine, parce que dagi d lmilyu anida yuɛer lḥal bac ad d-tekker tmeṭṭut, ad d-teffeɣ ɣer berra. Mazal-iten di leɛwayed-nni n zik, mazal-iten ṭṭfen deg tjaddit-nni-nsen. Donc, yuɛer belli tameṭṭut ad d-tekker, ad texdem lḥaǧa, surtout le mouvement associatif-agi, neɣ bac ad d-teffeɣ tmeṭṭut ad texdem. Donc, xemmeɣ-d ciṭuḥ lkuraj, aṭas lkuraj, mačči ciṭuḥ. Après, ssufɣeɣ-d akkagi, bon, tidak yeɣran dagi deg At Smaɛel, tidak ur ɣrin ara, ur ttaǧǧan ara ad ffɣent deg uxxam. Ur ttaǧǧan ara ad ffɣent, tameṭṭut ur ɣrin ara deg uxxam. Anɛam? Tid yeɣran tteffɣent? Tidak yeɣran tteffɣent, mais tidak ur neɣri ara ur tteffɣent ara. Les derniers temps-agi, bdant akkagi tteffɣent-d akka ciṭuḥ ciṭuḥ. Même les activités-agi, comme le 8 mars et tout, xeddmen ara dagi deg At Smaɛel. La première i t-ixedmen, d nekk i t-ixedmen dagi deg At Smaɛel, en 2022. I txedmeɣ le mois de mars 2022, la première activité, le 8 mars, i d-iḍran dagi deg At Smaɛel, d nekk i sen-tt-ixedmen. Sufya Naɛima, d ayen igerrzen. Anɛam? Akka tiɣri, usant-d tlawin akka ara n tiɣri. Wellah ar, ḥemdullah, am d-iniɣ ça va, parce que zwart-d, amek i m-d-nniɣ deg tazwara, nniɣ-am-d, à chaque fois ara nḥerrek, d tidak yeɣran i d-izeggiren. Lukan tura ad nuɣal le 8 mars-agi-ni, par exemple, ad d-tafeḍ la salle-nni, xedmeɣ-tt di la salle, la maison de jeunes, umbeɛd lxalat-nni yettilin akken deg yexxamen, ad as-inint ahat, ccɣel tura tameṭṭut-agi tebɣa ad ɣ-tessufeɣ, ad ɣ-tesnebru, ad ɣ-texdem akka, ad ɣ-texdem akka, tfehmeḍ-iyi-d? Donc, zwart-d txeddamin innumen ttfaɣet, ama d tixeddamin n la mairie, ama d tikulijiyin akken qqaren dagi, ama d ticextin n likul, ama d tidak akk ixeddmen. Tidak akk ixeddmen. Après, tidak-nni ixeddmen akkenni ttfaɣet, tagi tewwi-d yemma-s, tagi tewwi-d wetma-s, ta tewwi-d xalti-s, tfehmeḍ, nutenti i d-yessetbaɛen tidak-nni yellan akken deg yexxamen. Yettma suref-iyi, a Naɛima, ur zmirent ara ad ruḥent weḥd-sent, ilaq ad teddu yid-sent yiwet nniḍen. Aɛṭikem ṣṣaḥa. Wa d-isetbaɛ, tfehmeḍ-iyi-d amek? Nutni d Wellah ma tebɣam-d mliḥ, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-im mliḥ. Mi taddart-agi, am d-iniɣ, Taddart-agi d taddart iṭṭfen deg zik-nni, mazal ur développin ara akka, surtout ayen yeɛnan tameṭṭut. Surtout ayen yeɛnan tameṭṭut. Donc, nekkni nesɛa dagi di taddart n At Smaɛel, zemreɣ ad m-iniɣ nesɛa 44 associations. 44 les associations, ukked d irgazen. La seule i yellan deg 44-agi d nekkni. Donc, ur d-nettban ara zdat-sen. Akken i nebɣu nexdem, ur d-nettban ara. Tfehmeḍ? Testeqsaḍ-iyi-d asteqsi amezwaru, amek i d-créer l'association-agi-ni féminine Ayt Smaɛel. Créeɣ-tt-id le 16 novembre 2021. Di la période-nni akk i tmes-nni, imi tɛedda akk tmes-nni, imi tɛedda. D'ailleurs, uqbel akk times-nni, uqbel akk l'association-agi, ẓriɣ belli times, ẓriɣ amek akk i terɣa la Kabylie, amek akk i les incendies-nni i iɛeddan akken, d acu i d-ǧǧant, d acu. Après, di le moment-nni yakan, lliɣ akked yiwet akkagi, tjemmeɛ akk lemɛawna, teɣra-yi-d, nemsefham akka nekk yid-s, jemɛeɣ lemɛawnat avant ad sɛuɣ l'agrément n l'association, wala le cachet, wala. Jemɛeɣ lemɛawnat ar Tizi Wezzu et tout. Après, ssinna, nniɣ-as pourquoi pas, acuɣer ur tt-ttarraɣ ara, ad tt-xedmeɣ s lkaɣeḍ, ad tt-xedmeɣ s lqanun, ad tt-xedmeɣ. Iba xedmeɣ l'agrément, xedmeɣ le cachet i yiman-iw, i l'association, jemɛeɣ-d akkagi kra les membres, nekri-d l'association-agi, tuɣal-d l'association. D ayen igerrzen, d ayen icebḥen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Après, nedda akkenni cwiya, nuɣal après nettdikuvri-d labud deg tazwara i yessnen lɛibad taddart-agi d at taddart-agi. Nekk ur ssineɣ ara mliḥ, après jebden-iyi-d akkit lɣaci-nni ur sɛin ara. Suref-iyi, kemmini n Tizi Wezzu, yak? Neɣ deg Uqbu? D'origine Tizi Wezzu, luleɣ deg Uqbu, zedɣeɣ deg Sedduq, zewǧeɣ-d ar At Smaɛel. Tour de la Kabylie. Allah ibarek. Sdukleḍ-tent akk. Sdukleɣ-tent akkit, voilà. Yelha. Lḥemdullah. D lḥaǧa yelhan daɣen. Bien sûr. Nniɣ-as akka i d-nexdem akka Tour de Kabylie-agi, ad nexdem ncallah Tour du monde. Wi yessen, wi yeẓran. Ncallah. Ncallah ya Rebbi, ncallah. Nniɣ-am-d akkenni, après, cwiya, cwiya, ɛawnen-iyi lɛibad, ur tettuɣ ara widak i yi-ɛawnen. Yella Buǧemɛa Ayt Awdiya, yella Yunes Budawed, ɛawnen-iyi mliḥ, mliḥ di l'association-agi-ni. D'ailleurs, Dda Bujemɛa, Yunes Budawed xeddmen deg yiwet l'association, Axxam Baba Inuba. Tura, akkagi, kul yiwen i yiman-is. Mi ɛawnen-iyi, par exemple, tura, am nutni, Dda Bujemɛa-agi, Ayt Awdiya, d Yunes Budawed, mi ɛeddant les incendies-nni akkit, ayen i d-yeggran d lqecc, ayen i d-yeggran, ceggɛen-iyi-t-id nekk i l'association-inu. Ceggɛen-iyi-d akken l'équivalent de 4000 euros d lqecc ar taddart-agi n At Smaɛel, nferq-it i les nécessiteux dagi, llan widak i ixuṣṣen, nefka-yasen-t. Igerrez. Nexdem daɣen kif kif Yennayer, mi ara d-tili l'activité, ma d-tili l'occasion-agi n Yennayer akk, ttfirin-tt medden merra, ttfitin-tt medden, nexdem-itt. Ɣur-m le 8 mars diɣen akit, ɣur-m daɣen akit nesɛa le 2 juillet 2022, nesɛa le forum des associations. Umbeɛd, deg le forum-nni, nekkni, tellement d l'association 2021, tzemreḍ ad d-tiniḍ d ijdiden. Ulac acu zeɛma ara d-nessken akkagi. Iɛawen-iyi Yunes Budawed akked Dda Bujemɛa Ayt Awdiya diɣen, akit i d-yefkan amur ameqqran. Nexdem, sḍehreɣ-asen i warrac n dagi n At Smaɛel, nexdem la circoncision collective. Nesseḍher-asen akk i warrac n imeɣban. Donc, ɛawnen-aɣ. D ayen igerrzen, a Massa. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, d acu i tessarameḍ deg At Smaɛel? D acu tettmenniḍ neɣ d acu i tessarameḍ ɣur At Smaɛel? D acu ara m-d-iniɣ? D acu i ssarameɣ nekki? Ssarameɣ, tura m-d-iniɣ, nekki créeɣ-d l'association-agi-ni, yenna-yam-d winna zik, lɛebd ijerrben lḥaǧa. Tfehmeḍ-iyi-d? Mačči kif kif ini ur yettru ara uɛebbuḍ yerwan i win yelluẓen. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Aɛebbuḍ yerwan, jamais ad yettru i uɛebbuḍ yelluẓen. Tura rarement ad d-tafeḍ yiwen yerwa, yerwa, ad iṭḥac, ama yella iɛedda-d deg lḥif ara yesḥus yes. Donc, d acu ara m-d-iniɣ, ulac acu i d-nɛedda ara. Tzemreḍ ad d-tiniḍ, jerrbeɣ-d d acu i d lehlak, jerrbeɣ-d d acu i d lmut, ur kem-ɛniɣ, ula d nekkini, baba d yemma mmuten, ggujleɣ d tamecṭuḥt, à l'âge de 19 ans, sɛiɣ ayetma deffir-i d imecṭuḥen, d nekk i ten-iddmen en charge, la responsabilité n dagraw, tfehmeḍ-iyi-d? Donc, ala ayen isɛedda yiwen deg uqerruy-is, ini win iwet ccer ar uqerruy, jamais ad yettu. Beṣṣeḥ. Umbeɛd nekki ṭṭfeɣ kan tinna, ccɣel, dagi g At Smaɛel, bon, ur zmireɣ ara nekki ad d-kkreɣ d tameṭṭut ad d-greɣ irgazen, ad xedmeɣ l'association d irgazen akkit. Mais xedmeɣ l'association féminine. Donc, ccɣel nekkni tura mi xedmeɣ akkagi, jerrbeɣ-d yemma amek i tehlek mebla argaz. Donc, tameṭṭut mebla argaz, yemmut urgaz-is. Donc, tella tmeṭṭut nniḍen diɣen mebla argaz, balak ahat tehlek ur tesɛi ara s wacu ara tdawi. Jerrbeɣ-d iman-iw, temmut yemma, ufiɣ-d iman-iw, ḥaca Rebbi. Akken daɣen akken i ttḥusseɣ s lɛebd diɣ ur yesɛin ara imawlan, ḥaca Rebbi i yesɛa diɣen. Tameṭṭut ur nezwiǧ ara diɣen. Donc, zewǧeɣ d tamecṭuḥt à l'âge de 22 ans, mačči d tameqqrant. Mais ad tḥusseḍ diɣen akka s yiwet ur tezwiǧ ara, par exemple, meqqret deg l'âge. Ad tafeḍ yiwet d tameṭṭut handicapée daxel deg uxxam diɣen. Nekkni le but-nneɣ tazwara mi nexdem l'association, nexdem-itt i lxalat mi mmuten yergazen-nsent, i lxalat imeqqren deg leɛmer, ur sɛint ara wa tent-iddmen, i lxalat ur nezwiǧen ara, lxalat inebran, tfehmeḍ? Aṭas n leḥwayeǧ. D aɛiwen, a Naɛima, d aɛiwen. Ṣṣaḥa, d aɛiwen. Même nettɛawan irgazen, d acu, par exemple, argaz ma yella di lqaɛa ur yettekkar ara, ur yezmir ara, zemreɣ ad t-ɛiwneɣ s wayen imi zemreɣ. Mi ad t-ɛiwneɣ diɣen, amek ara m-d-iniɣ, s tmeṭṭut-is. Ad ṭṭileɣ ɣer tmeṭṭut-nni-ines d warraw-nni-ines, par exemple, ad s-iniɣ ulac wa yekkren fell-asen. S tmeṭṭut-nni-ines d warraw-nni-ines i zemreɣ ad ɛiwneɣ argaz-nni. Aṭas n leḥwayeǧ i nexdem, yeɛni. Mi diɣen akka tella yiwet n lḥaǧa tamaziɣt, ur ɣ-ǧǧin ara lɛebad ad nexdem, tfehmeḍ-iyi-d? Toujours, suref-iyi a Naɛima. Anɛam? Ad d-rnuɣ kan deg wawal-im, ad d-greɣ akka tiɣri i At Smaɛel. Ata twalam taqcict-agi tabaḥant, d lxir i tebɣa ad texdem, mačči d ayen n diri. Lxir ur t-yugi yiwen. Yettma mi ara twaliḍ taqcict teffeɣ i ubrid, dinna yecbeḥ, dinna teffeɣ di leɛwayed, di tjaddit, ad s-d-tezgeḍ d ugur. Mi ma yella twalaḍ tameṭṭut, ama d tameṭṭut ama d argaz, bɣan ad d-rnun afud i tmetti, ad ɛiwnen, cukkeɣ ilaq ad tɛiwnem s kullec ass-agi. Ur d-mazal ara tameṭṭut ad teḥǧeb kan deg uxxam. Ass-agi tilawin cbant irgazen deg wannar, deg berra. Donc, ssarameɣ seg At Smaɛel ad d-greɣ tiɣri syagi si Tmaziɣt Musawi. Ẓriɣ-ken d irgazen d tlawin d at teqbaylit, ad teddum d tmeṭṭut-agi lɛali, ad tɛiwnem akka deg l'association-ines i wakken ad tizmir ad d-ternu un plus i la société. Bah oui, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nniɣ-am-d, à chaque fois ad kemmleɣ deg wawal-iw, à chaque fois nettaf-d uguren zdat-neɣ. À chaque fois, même nella di 16 yid-nteɣ, nella di 16, tura nuɣal ala di rebɛa yid-nteɣ. Ala di rebɛa. L'association ur tezmirent ara ad tesseddu rebɛa lxalat weḥd-nsent. D lekteb. Des fois, d nekk i ixeddmen kullec. Des fois, d nekk i ixeddmen kullec weḥd-i. Balak ahat llant, balak aṭas i d-yettwalin akka deg-sent akka tura. D nekk i ixeddmen kullec weḥd-i. Ddmeɣ kullec, des fois, wallahi lɛaḍim, ara rnuɣ deg lǧib-iw. Tfehmeḍ-iyi? Nekkni la société-nneɣ ur treḥḥem ara. La société-nneɣ ur treḥḥem ara. Aqbayli toujours yesseɣlay gma-s. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Tagi, anda truḥeḍ, ad m-tt-id-inin. Qqaren-am Waɛraben ḥeǧra f ssebbaṭ. Wellah, anda i ddiɣ, ad d-afeɣ d aqbayli ay iḥebsen, xedmeɣ. Nexdem, sɛiɣ lbiru, sɛiɣ, ḥemdullah. Mais au moins, ccɣel, awal lɛali, l'encouragement, axi, s wawal. Ur neḥwaǧ atan dagini, am d-iniɣ, dagi deg lfilaj n At Smaɛel, deg la commune n At Smaɛel, leɛmer i ɣ-d-iɛawen yiwen ulamma s lkilu n sskeṛ. Mačči i nekki, sɛiɣ lbiru, yefka-yi-d lmir lbiru, yefka-yi-d lbiru, xedmeɣ déjà lbiru deg la maison de jeunes, xedmeɣ ad d-greɣ tiɣri, par exemple, ad s-iniɣ flan yeḥwaǧ, ḥwaǧen-aɣ, ad xedmeɣ la publication-a, walu, ad nruḥ ɣer lbiru, nruḥ ṣṣbeḥ alma d lɛaca ad neqqel s axxam. Akka. Umbeɛd nekkni tura ad d-rnuɣ tayeḍ, axaṭer à chaque fois nhedder, ttasent-d tektiwin, ttasent-d, ayen iɛeddan yetteqqal-d ar, yettavansi-d ar zdat. Donc nekkni tura, ma teṭṭileḍ tura tameṭṭut yemmut urgaz-is, l'exemple. Tameṭṭut ur ixeddem ara urgaz, parce que mačči ḥaca tameṭṭut imi yemmut urgaz-is i yellan teḥwaǧ neɣ kra. Tameṭṭut yemmut urgaz-is, tameṭṭut yella urgaz-is. De préférence yiwet yemmut urgaz-is, i tella yiwet yemmut, yella urgaz-is, ur ixeddem ara, ur yettawi ara, ur yettɛeggic ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, nekk mačči d argaz-nni neɣ balak d asekran neɣ lmuhim, ad ten-iɛin Rebbi deg ccɣel-nsen. Mačči d annect-nni d aproblème. Lproblème ara teṭṭalayeḍ akken deg tmeṭṭut-nni meskint, amek i tettmermid, amek i tettazzal, amek i d-tettawi aɣrum i warraw-is meskint, amek après ad d-tekker ṣṣbeḥ, balak ad truḥ ad texdem femme de ménage deg Bgayet. Sya gar Bgayet nesɛa 1 heure et demie. Yezmer lḥal ad texdem meskint, ad tir lḥal, ad taker ɣef warraw-is, ad taker. Tfehmeḍ-iyi? Aḥlil. Aḥlil, Allah ɣaleb. Mi nekkni lɛibad-nneɣ ur fehmen ara annect-a. Fehmen kan belli tameṭṭut-agi attan teffeɣ deg uxxam. Ad qqimen dihin, ad kerwazin les bras, ad ṭṭalayen tameṭṭut teffeɣ tekcem. Mi mačči akkenni. Mačči akkenni. Yenna-tt-id Lwennas Meɛtub, taqcict yeffɣen tettwaɛzel, ɣas tqeddec di tmusni. Taqcict ma teffeɣ. Taqcict ma teffeɣ, ça veut pas dire teffeɣ ad tḥewwes. Mi ara thedreḍ, mi ara truḥeḍ ad thedreḍ f lɛebd. L'exemple, truḥeḍ ad thedreḍ f lɛebd, neɣ f tmeṭṭut-agi meskint. Truḥeḍ, est-ce que truḥeḍ s axxam-is ad teẓreḍ deg wacu i txuṣ? Est-ce que truḥeḍ s axxam-is ad teẓreḍ belli meskint ahat tesɛa dderya ur sen-tezmir ara? Ahat lluẓen warraw-is, ahat ɛran, ahat qbel ad thedreḍ, ẓer la situation n tmeṭṭut-agi amek i tga. D tidet. Ur ilaq ara ad thedreḍ f lɛebd, netta ur teɛlimeḍ ara d acu yellan deg uxxam-is. Balak yiwen yečča yerwa, ad s-inwu medden akk akka am netta. Ččiɣ, ṛwiɣ, balak medden akk akka am nekki. Xaṭi! Nekkni mi ara nečč, ad d-nsers akkagi neqqar-as aḥlil, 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 balak llan widak ur nečči ara. Mi ara d-nsers, mi ihwa-yas lxebz d waman, ad t-id-serseɣ ɣef ṭṭabla, des fois qqareɣ-as, ahat amer llan lɛibad msakit, même pas ad ččen aman-agi d lxebz-agi. Nekkni, ḥemdullah, nufa-t. Mi llan lɛibad aman d lxebz ur nufin ara. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tidet akka. Donc lɛibad-nneɣ ur ṛeḥmen ara, la société-nneɣ ur ṛeḥmen ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Leqbayel-nneɣ ur ṛeḥmen ara. Suref-iyi, mazal, anɛam. Mazal ur faqen ara s wazal n tmeṭṭut. Mazal-iten kan di tinna n zik, tameṭṭut ad tqeddec, ad tsusu, ilaq ma yella tuḍneḍ ad tekkreḍ ad tqedceḍ, ma yella tenṭerreḍ ad tekkreḍ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ teqreḥ-iyi lḥaǧa. Tagi d tameṭṭut taqbaylit ɣur-sen, malheureusement. Yettmi ilaq ad tettawiḍ ddel, ilaq ad teknuḍ, i wakken ad tiliḍ ɣur kra, mačči yakk, bien sûr, ass-agi aṭas n wallaɣen iban lḥan ar zdat, ttwalin belli tameṭṭut ilaq ad tɣer, ilaq ad tefhem, ilaq ad tesɛu tiktiwin, ilaq ad d-tawi un plus i la société. Mais mazal ciṭuḥ n tkemmict, mazal-iten deg zik, zik-nni, ur ilaq ara ad d-tiniḍ aḥ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ ɛyiɣ, ur ilaq ara, ilaq ad tedduḍ kan am zzayla ḥaca. Quand même, aql-aɣ di 2023. Llant, même daɣen am d-rnuɣ lxalat yeɣran. Llant tidak yeɣran. Umbeɛd ad t-awin s ixxamen-nsen. Ad t-yawi wergaz s axxam-is. Le fait ad taweḍ ɣer uxxam-nni-ines, ad tt-iḥbes daxel deg uxxam. Kemm i tettwaxedmeḍ i uxxam, ur tettwaxedmeḍ ara i berra. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ad tṛebbiḍ arraw-im, ad tqedceḍ, ad tniwleḍ. Ad tṛebbiḍ arraw-im, ad tqedceḍ. Non, mais tura tbeddel ddunit. Tbeddel ddunit. Tameṭṭut, tameṭṭut i k-id-yesɛan, tameṭṭut i d-yesɛan argaz yeffeɣ ɣer berra. Donc, tameṭṭut i yellan d tamezwarut ad teffeɣ ɣer berra. Exactement. Tfehmeḍ-iyi? Acuɣer asmi telliḍ akken d amecṭuḥ, telluẓeḍ, teffeɣ yemma-k, tewwi-yak-id teččiḍ? Teffeɣ yemma-k, tewwi-k ɣer ṭṭbib. Teffeɣ yemma-k, teffeɣ yemma-k, tcečč-ik, tewwi-k ɣer ṭṭbib. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Nekkni, la société-nneɣ, ṭṭalayen kan belli tameṭṭut deg uxxam, tameṭṭut ilaq ad tesseww, ad tebrez, ad tenneḍ, tfehmeḍ-iyi-d? Ilaq. I iḍerren tameṭṭut. Wa daɣen akit mačči ad d-iniɣ, tameṭṭut diɣen akit ma yella ur teɣri ara, ur tezmir ara ad texdem. Non, tezmer. Mačči d leqraya i ixeddmen, ah? Tfehmeḍ-iyi-d? Mačči d leqraya i yellan kan tezmer ad texdem tmeṭṭut neɣ Algérienne. Ifassen-is akked uqerruy-is d iḍarren-is d leɛqel-is i izemren ad tt-issufeɣ. Tagi yettxemmim. D leɛqel-is i izemren ad tt-issemɣer, d leɛqel-is i izemren ad tt-issemẓi. Axaṭer ma yella tessexdam leɛqel-is. Yiwet, par exemple, ur teɣri wara, tezmer ad texdem les projets deg uqerruy-is weḥd-s, weḥd-s, mi daɣen i teḥwaǧ amɛiwen. Ma yella diɣ tufa-d argaz-nni yettɛawan-itt, yettencourage-itt, ad tumɣur cwiṭ. Ma tufa-d argaz kan as-yeqqar ur tezmireḍ ara, ur tetteffɣeḍ ara, ur txeddmeḍ ara, akka i d-nhedder akkagi, tameṭṭut deg uxxam kan, donc ur tezmir ara meskint tmeṭṭut ad texdem lḥaǧa weḥd-s. Suref-iyi a Naɛima, qqaren s teqbaylit, tiyita n wergaz, tiyita n Rebbi, yettma ma yewwet-ikem wergaz, am akken d Rebbi i kem-yewten. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d awal lɛali, wellah ar yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tameṭṭut ma yewwet-itt wergaz, am akken d Rebbi. Xaṭer tameṭṭut ma tecbeḥ s wergaz, ma tecmet s wergaz, ma ɛzizet s wergaz, ma terxes s wergaz. Akka, d tidet. D argaz i d-irefden tameṭṭut. Donc, ma yella argaz, par exemple, deg uxxam neɣ di berra, neɣ iḥqer tameṭṭut. Mi ara tesɛu yiwet argaz tura, par exemple, yessaɛezz-itt, ixdem-as ccan, akk deg berra ad tt-id-ẓerren toujours à la hauteur, toujours ad tt-id-ẓerren, ama teɣra, ama ur teɣra ara, ama d taxeddamt, ama mačči d taxeddamt. Mi tameṭṭut ma yella deg uxxam-is ikkat-itt wergaz-is, neɣ di berra ad tt-ireggem, neɣ yir awal, neɣ toujours kan, ma yella ur tt-ḥqaren ara medden, ad s-qqaren meskint tihin, acu i s-ixdem wergaz-is. Toujours awal-nni n meskint ad tt-yettabaɛ. Après meskint d ṣṣeḥ d meskint, ad tettarra iman-is deg lɣiḍ, tettuɣal cwiṭ ar deffir, tfehmeḍ-iyi-d amek? Ad tettarra. Akka, acki-t wawal yid-m akka, Naɛima. Acu tebɣiḍ ad akka, acu tessarameḍ ass-agi i tmeṭṭut, tameṭṭut taqbaylit, deg tmetti-nneɣ akkagi? D acu ssarameɣ, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ssarameɣ i lxalat merra, mačči tura tin izemren, tura tameṭṭut yesɛan les moyens tezmer, argaz-is ifhem-itt, par exemple, neɣ ahat axxam, ahat yiwet ur tezwiǧ ara deg uxxam ar wayetma-s, neɣ lwaldin-is, neɣ fehmen-tt. Tameṭṭut ad d-yernun akk le plus i la société. Ad d-yernun un plus akka lɛali, tezmer ad, tameṭṭut yesɛan akk les idées yelhan, yeṣfan, zeddigen, tezmer ad d-teffeɣ, ad tent-id-tini. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ma yella, par exemple, d lḥaǧa yiwet as-tini ur ɣriɣ ara, kan cemnha tezmer ad texdem ɣas ur teɣra ara. Ɣas ur teɣra ara. Leqraya-agi-ni nekk ẓerreɣ-tt-id kan bac ad teẓreḍ anida tleḥḥuḍ. Bac kan ur kem-ttkellixen ara medden, ad teɣreḍ, ad twaliḍ, amek akken i neqqar nekkni s teqbaylit, amek i qqarent temɣarin n zik, ad ɣreɣ kan anida ur yi-ɛerreq ara ubrid. Tfehmeḍ? Ddwa. Lmuhim ur yi-ɛerreq ara ubrid neɣ ur yi-ttkellix ara ḥedd. Tfehmeḍ-iyi-d? Mais tameṭṭut ara d-yernun akk le plus i la société, telha. Ad d-ffɣent, ur ttaggadent ara, ur s-qqarent ara, tin yeffɣen s nnif-is, s lqedr-is, s lɛezz-is, s lḥerma-ines, ulac acu ara taggad. Anda rnuɣ lḥaǧa, Naɛima? Anɛam. Tiɣri ad tt-id-greɣ akk i tlawin, mačči ɣas deg At Smaɛel akkagi, akk tamnaḍt n Leqbayel n Tmazɣa s umata. Ma yella teffɣeḍ, hedren fell-am. Ma ur teffiɣeḍ ara, ad hedren fell-am. Akken txedmeḍ, medden hedren, hedren. Donc, xdem ayen tebɣiḍ, tḥerzeḍ wagi. Lḥu ɣer zdat. Xdem ayen lɛali, ur ttmuqul ara akk ɣer deffir, axaṭer wid-nni n deffir, atnan deffir. Donc, nǧer abrid-im, tḥerzeḍ wagi, txedmeḍ, nekkni aql-aɣ yid-m a Naɛima, kra n win ixeddmen, aql-aɣ yid-s. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa f wawal-agi d-tenniḍ akka. Ziḍ am d-iniɣ, ini-m-d wagi, atan d argaz yesteɛref-d Ga Yeḥya-agi neɣ isem-is, وراء رجل عظيم امرأة. D ṣṣeḥ. Deffir kul argaz yelhan, tameṭṭut yelhan. Ziḍ d acu am d-iniɣ, lehdur-agi n medden, wellah, a win i ten-iɛussen, ma zwarayen, ma ssegrayen. Win ittabaɛen lehdur n medden, ur tesɛiḍ d acu ara d-ixdem di ddunit-is. Nekk, anɛam. Ini-as Meɛtub, ma ineqq usaru n leḥrir, ula d yir lehdur neqqen. Ad tmuqel lmeyyet, lmeyyet heddren fell-as, lmeyyet d acu tura akk tudert heddren fell-as. Atan yeqqen d mmi-s, wagi d lmeyyet. Ṛebbi sebḥanu, i ɣ-d-ixelqen, heddren fell-as. Imceggɛen n Ṛebbi heddren fell-asen. Ɛad irkul amek neɣ kemm neɣ wayeḍ. Donc, aqemca-nni, ad nǧer abrid-ik, zwer nnif-ik, kulci yefreẓ. D ṣṣeḥ, d awal yelhan. Daɣen i lehdur-agi f medden, wellah lɛaḍim, ar aṭas akkagi, par exemple, lɛibad, mačči lɛibad, d-iniɣ aṭas n lxalat, xaṭer donc l'association féminine ktabeɣ mliḥ lxalat, am d-iniɣ plusieurs fois, ad d-sekneɣ d abrid, ssneɣ lḥaǧa, ssneɣ-tt, neɣ llan wid yessnen axir, ssineɣ kra zdat wid yessnen. Mais à chaque fois ara s-sekneɣ lɛebd lɛali, neɣ s-sekneɣ anda ara ad iruḥ lɛebd-agi i wakken ad t-id-ɛiwnen neɣ kra, ad yaweḍ lḥaǧa tamezwarut ad ihder fell-i. Lmal. Tfehmeḍ? Après, suref-iyi a Naɛima, yella d acu i ineqsen deg-i? Ulac. Wellah ar tintin, wellah ar walu, wellah ma tuqeɛ-iyi lmeɛna deg lehdur n medden, amek i d-teqqareḍ akkagi? Am d-iniɣ kul yiwen kan ixdem ayen i s-d-yenna uqerruy-is, iḥerz nnif-is, amek i d-tenniḍ akka? Lmuhim, ḥemdullah ya Rebbi, aql-aɣ deg ubrid yelhan, nexdem l'association, nettɛawan yes imeɣban, nettɛawan yes medden. Ma d lxir d Rebbi i t-id-yettarran. Ma d lehdur n medden, ini win ur nezmir i tẓurin ad as-yini smum-it. Akka. Tfehmeḍ-iyi-d? Win ur s-nessaweḍ ara i tẓurin ad as-yini smum-it. Nekkni, lḥemdullah, yefka-yaɣ Rebbi leɛqel, yefka-yaɣ lǧehd, yefka-yaɣ tazmert. Neffeɣ-d deg wanida i nella, lliɣ nekki d yiwet, ahat ad d-hedreɣ, ad d-greɣ tiɣri akk i lxalat-agi, ahat i d-yettḥessisen akka, ama n At Smaɛel, ama berra i At Smaɛel, ama i la Kabylie akkit. Lliɣ nekki d yiwet, lliɣ ur zmireɣ ara même pas ad ṭṭileɣ deg ṭṭaq ar berra. Ffɣeɣ weḥd-i. Lliɣ ur tteffɣeɣ ara weḥd-i. Lliɣ ur d-ṭṭalayeɣ ara deg ṭṭaq. Lliɣ ur ttaliɣ ara la dalle. Lliɣ. Mi tura, ḥemdullah, ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Labuda argaz ad yesɛu la confiance deg tmeṭṭut, tameṭṭut ad tesɛu la confiance deg urgaz. Mačči akka. Après, ad nuɣal ar berra, win yebɣan ad yehder, yehder, amek i d-, ma nekkni, ma nekki ẓriɣ belli d lḥaǧa lɛali i xedmeɣ. Ma d nekkini ẓriɣ yerna, am d-iniɣ, lḥaǧa i xedmeɣ, xedmeɣ-tt i Rebbi, xedmeɣ-tt i yimawlan-iw. Xedmeɣ-tt i Rebbi d yimawlan-iw. Wi bɣan ad ixdem lxir, ixdem-it i Rebbi sebḥanu, izewwer-it i laxert-is. Nekkini xedmeɣ, ma xedmeɣ kra n lxir, ur d-qqareɣ ara xedmeɣ, ḥemdullah, ayen i nexdem, ayen i txedmeḍ ttut. Ayen ara nexdem, ayen ara xedmeɣ nekki, yiwet d nekki, ad t-xedmeɣ i Rebbi sebḥanu, ad t-xedmeɣ i yimawlan-iw. Ur s-qqaren ara medden, awer iṛḥem Rebbi wid i tt-iṛebban. Ḥemdullah, ar tura, akkagi, jusqu'à présent, qqaren-d medden ad iṛḥem Rebbi wid i kem-iṛebban. Akka, ad iṛḥem Rebbi imawlan-im, ad iṛḥem Rebbi akk wid yemmuten. Awal n taggara, ɣas ma awal yid-m am tamment, mazal ad d-nuɣal ɣur-m tikkelt nniḍen, mazal ad tili temlilit nniḍen. Aṭas n temsal ara nesqerdec. Awal-im n taggara i wass-agi, a Naɛima. Nekki awal-iw ar taggara, a tamaziɣt, am d-iniɣ, lḥaǧa akk i ttmenniɣ, lḥaǧa akk i ttmenniɣ, ad tebɛen, aql-aɣ nesɛa la page l'association, wid i d-ittḥessisen merra, la page l'association-nneɣ, association féminine Ayt Smaɛel. La page-nneɣ, association féminine Ayt Smaɛel, Win yebɣan ad ɣ-itbeɛ d acu nxeddem, win yebɣan ad iddu yid-neɣ, win yebɣan ad ɣ-iɛawen s umeslay, win yebɣan ad iɛawen, mačči iɛawen nekkini, ad iɛiwen lxalat-agi ixuṣṣen akkagi, parce que nesɛa aṭas n lxalat, vraiment, m-d-iniɣ ḥwaǧent mliḥ, mliḥ. Nekki, tellement nniɣ-am-d lehdur n medden, uɣaleɣ alamma ur ttaṭṭafeɣ ara les dons. Ur ttaṭṭafeɣ ara, win ara d-yasen ar ɣur-i, ad s-sekneɣ la famille yeḥwaǧen ad iruḥ weḥd-s. Bla ma skecmeɣ. Wellah ma ttaṭṭafeɣ les dons. Melmi d-iruḥ yiwen ar ɣur-i, ad t-ceyyɛeɣ ɣer la famille yeḥwaǧen. Ad yi-d-yini kan a madame, nekk ḥwaǧeɣ ad ṣeddqeɣ, nekk ad s-d-fkeɣ isem, ad s-d-rnuɣ ma yehwa-yas ad t-awiɣ alamma d axxam n leɛbad i yeḥwaǧen. Akka. D ayagi kan, awal-iw n taggara, m-d-iniɣ, ncallah ad nessiweḍ i wakken-nni ad nili d wid ixeddmen lxir. Ad nili d widak i ixeddmen lxir, ad nili d widak i yeddan d ubrid n Ṛebbi sebḥanu. Ad nili d widak yeddan deg ubrid n Ṛebbi sebḥanu, ad nili d widak i ixeddmen lxir. Ad ɣ-iṣṣer Ṛebbi, ncallah, wa ɣ-yawi Ṛebbi d ubrid-is. D ayagi kan i nettmenni. Wa ncallah ad ṭṭfen afus i l'association-agi-nneɣ. D ayagi kan i nebɣa. Win illan deffir-neɣ, ama win illan s wayen yelhan yid-neɣ, ad t-id-iqerreb Ṛebbi, win illan s wayen n diri, ad t-ibeɛɛed Ṛebbi. D ayagi kan. Ncallah. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, am ibarek Ṛebbi, tanemmirt-im a tamaziɣt mi d-tuliḍ ass-agi yid-m. Ad iketter Ṛebbi deg lxir-im, ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad d-rnuɣ diɣen akit d amecṭuḥ kan akkagi, Muḥend Ḥamama diɣen akit ssawaḍeɣ-as sslam, i yettenkurajin mliḥ mliḥ, i d-yettpartajin akka ayen i nxeddem. Ad s-iniɣ am netta, am twacult-is, am tmeṭṭut-is, akk la famille-ines merra, ssawaḍeɣ-asen sslam, ad ten-iḥrez Ṛebbi merra. Akk kra n win yettɛawanen, mačči d yiwen, mačči aṭas yid-sen. Tanemmirt, Naɛima, akka iḥerz-ikem ula d kemmini twacult-im. Nessaram-am afud igerrzen, kra n win ixeddmen ayen lɛali, nniɣ-am aql-aɣ yid-s, lḥu ɣer zdat, ur smuzgut ara i lɣaci, imi lehdur n medden, nniɣ-d llan, ama txedmeḍ, ama ur txedmeḍ, xdem, ila Rebbi yid-neɣ. Tanemmirt. Sslam-nneɣ i twacult-im, sslam-nneɣ i irkul yimezdaɣ n At Smaɛel, tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i weltma-tneɣ Naɛima akka seg At Smaɛel Dergina, sslam-nneɣ akka i Naɛima akka d tameṭṭut yebbaḥen, tebɣa ad d-tawi un plus i la société, akka ad teǧǧ axxam-is, tazmert-is, yerna ad ilin wid ara d-izgen d iɛewwiq. Nessaram ass-agi ad ttwakksent les idées archaïques-agi neɣ yeǧǧa lweqt, tameṭṭut tezmer ad texdem, ula d nettat tezmer ad d-ternu ayen lɛali i tmetti. Uqbel ad tgerrem asurif, ad tezwarem nnif, ma tzewreḍ nnif, ad teklef yelli-k akked weltma-k d yemma-k i k-id-irebban akken tesɛiḍ taflest neɣ la confiance di yemma-k i k-id-irebban akken, eǧǧ-as i yelli-k d weltma-k d tmeṭṭut-ik ad xedment, ad ḥerzent nnif-nsent. Ma yella tcuddeḍ tilelli n weltma-k, n yelli-k, n tmeṭṭut-ik, ɛqel belli ad srirḥent deg tẓegwa. Mi ma yella tefkiḍ-asent tilelli, ad issinent nnif-nsent. Yiwet tqeddec deg l'association, d acu ara d-tawi n wayen n dir i tmetti, ma yella teḥrez nnif-is, d ayen kan lɛali ara d-ternu. Tameṭṭut mačči d azgen, tameṭṭut d timetti s timmad-is. Umneɣ belli tameṭṭut tezmer ad texdem aṭas i tmetti, anda llant tyellidin-nneɣ timenza, wwint-d aṭas i tmetti tamaziɣt, mazal tameṭṭut tesker-d tisutwa d irgazen d tlawin yebbaḥen. Xdem taflest, nniɣ-d, i yemma-k, i tmeṭṭut-ik, i yelli-k d weltma-k, d acu ad issinent tilisa-nsent. Mi ma yella tekkseḍ-asent kullec, ɛqel belli ad srirḥent am akken i wen-d-nniɣ. Ad tissineḍ melmi tebda tlelli-k, melmi i tekfa, u ad tleḥḥuḍ abrid abrid. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid n sser akked liser, ma yella d acu i d-necceḍ, surfet-aɣ ma yella newqem, lḥemdullah. Sslam-nneɣ irkul i At Smaɛel Dergina, neẓra-ken d irgazen d tlawin lɛali, ǧǧet i tlawin ad qedcent, ineɣma ad d-awint abeddel lɛali i tmetti. Uqbel ad thedrem neɣ uqbel ad tsellem kan, walit s wallen-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ncallah ad nettemlili di teswiɛin n lxir. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquren.